Kidamtang Paro Kresir Kebra Pokebra Hini Aninkan Karbi Students Association Amahang Kepatek Ahut Maipu ke Mancing Mate Founder KSA Maipu Kalitang Pratap Tokbi Pini Bangso apirthe pen chevoi tanglo Kachitha Kraya KSA Klai Donangji Polang li apirthe doti kahut Kachilang Kang Tunga Bangki Chithek te Kang Long Lisi Bangso apirthe pen chevoi nang juilo Kalitang Pratap Tokbi alang li apirthe dotik unahut Karbia Khaya Phan Chot Kali Karbi Longria Phan Kaching Hon Parpika Bangpu Kalitang Pratap Tokbi Kidamtang Paro Kresir Kebra Thong Kebra Phoaningkan Wo signify ki Thomarni Kuligawan Longsi Bangso apirthe long nang hachilo Alang li po men laki Kalitang Sarbura Tokbi lapen alang li Sarpia men laki Kalitang Kachin ti hensek pipo henlo Alang li Kuligaw LP School along pen loke Charlie Pangcheng dunsi Paro Kresir Kebra Trokep Aningkan Golakhat Batch Borua High School along si ME lapen High School ang deng Charlie dunlo Bangso phi Difu Golf Boys High School along pen si metric asatlang tok dunlo Bonta Kalitang Pratap Tokbi Kidamtang Pai Kuni ni Pai Krep Horni pen Keso kacholong lok penajok di purong kimi amitanga hemalong se chilanglo. Bonta keso ke tan cheda jok pai kuni ni pai inquiry niya bangki DMCA chalong an sekilang jia phan pondetlo. Bonta lungs infection na keso ke long lok penajok ICU long ni sirkep an padoponlo. Bangso phi cabin along ni pli bidet pen piniada por pioneer kebra minute kep apora hut alangli bangso apirthe pen chevoi juilo. Kalitang Pratap Tokbi apirthe kedo unahut Karbia Khai ningisi kedo jia phan lapen khaya moi arbung kache harjak jia phan pura Paro Kresir Kebra Hokebra Sirkep Aningkan Karbi Students Association mate KSA mahang pathek ponsi kiching sia maipu manlo Bangso phi Karbiang long Deputy Commissioner asai hemalong LD Assistant kam Enumerator asai sitame Paro Kresir Kebra Trokebra isi Aningkan hut klemponlo Bangso phi puthot aningkan Health Department along Surveillance Worker Bangso phi Surihini aningkan ahut Assistant Malaria Officer Klemponsi Retirement and Pin an Klemponlo Alangli Sorkar Wareng Judet Pena Pisetame Somindar Karbia Khayalong BT puthot aningkan ahut Karbiang long Consultation Peace Forum mate KACPF along setame BT Klemtun lang Bangso phi Surihini ra Krehini aningkan alangli Radasai ki Klem kidam ki Mianong e Dipu Central Bihu Committee hin pensitame archoponlo Surihini ra Kreplianing kan Indian Independence Day sitame Chief Minister Best Community Action Award for Development anong isitame Karbianglong Deputy Commissioner of BR Borgohain ECS ahin pensi pipa jerponlo Lapenan tarta Surihini ra Kreplianing kan le thot sitame Best Karbipo Award sitame chepalong dun abang phulo Kalitang Pratap Tokbi alangli amahang kepathek te kangvek Karbi Students Association nona bangki kachithak kedo pahem sokrai ajok rat manghu pronglo Bangso KSA kachithak jampen isivet ipeng vet kedo ningkarong pen kachelang tekangji pusi kedam tanga por hut pen setami matha ponlo Bonta langli KSA klai vet kedo chithek tekang long lesi bangso apirthe pen che o tekang nang koklo Alangli ason son bangso apirthe pen kachewoi joya bangki Karbia Khaya phan isi thedum akana hok dolo Kalitang Pratap Tokbi arong kachewoi hut achor kache rong hang pi pen asomar bangke thoma phan chepa muthekang News Desk Report Karbianglong Live